Tuiṭum tuikum election ah ti, election felfai le rinsan tlak, mipi i zum tlak mi a si theinak dingah i mipi pawl in ziangmi ha kan theih ṭul mi timi kha in sim thei pei ma? Inthlanpui a dik theih nan te chuan inthlanpui a tluang tlam theih nan maw hei Kawl chuan in yuikawpuai san nung kan ti mai a. He inthlanpui a, inthlanpui dik leh inthlanpui ṭha tak a rawn nih theih nan hianin thil chili kan hriat ngei ngei tur a awm a. Chu chili te chu, chu inthlanpui ah chuanin a awm ngei ngei tur a ni bawk a. A awm loh chuanin inthlanpui kha a changtlung tawk lo a ni tih a theih a ni. Chu chu a pakhatna atan chuanin pau in hmuh kan tia, hemi participation kan tih, mipui kan telna leh mipui kan inrawlhna hi a awm tur a ni. Vote pe thei zawng zawng chuan vote kan pe tur a ni a. Vote thlak thei zawng zawng in kan thlak em tih ah khanin khami participate na kha maw kan tehfung ah khanin kan tling nge tling lo ah khanin kan in chhui thei a, mipui in kan hriat tur chu vote kan thlak thei phawt chuan kan thlak thei ni, kan tel thei ni, he vote inthlanpui ah hin kan tel ve thei ni tih kha an hre ṭheuh ang a. Chu lo ah pawh hemi mei yung win ṭhan kan tia commission lam aṭang pawn a thawh ho thei a, mipui lam pawn kha kha kan pawh zui thei a ni tih kha a voikhatna, a pakhatna tan ni se kha kha participation kan tih pau in hmuh kha a ni. Chuanin a pahnihna chuanin hemi puanlim in ta hmuh kan tih transparency kan tih maw, hemi thil a dik tawk em, chuanin mipui in hriat tur pawimawh chin kan hria em maw, a nih loh pawn mipui tana zep ṭhen an nei nge nei lo ang chi maw, a puan len em tih kha, kha kha mipui khanin inthlanpui nena inkungkaih, me sin te, chuanin in candidate tur list te, party information te kimchang takin, awlsam takin leh maw, zalen takin kan hre thei em, chuan kan dawng thei em tih ah khanin kha transparency kha engtiang khawm nge a awm tih ah khan a innghat bawk a ni. Chuanin a pathumna chuanin tawin yu hmuh kan tia, accountability kan tia, kha tawin yu hmuh kha he inthlanpui buatsaitu commission hian mawhphurhna engkimah a la em maw, kha commission a hnathawktu te, mei yung hmuh kan tih te, commission win ṭhan ho zawng zawng khanin mawhphurhna an la ngam em, buaina leh thil felhlel a lo awm khan an chingfel ṭha tawk em maw, an tih tur an ti em, kha tawin yu hmuh accountability kha an nei ṭha tawk em tih ah khan a innghat a, chu chu inthlanpui a awm ngei ngei tur thil a ni. A tawp berna atan a palina chu yungji hmuh kan tia trust a ni. Chu chu eng nge kan tih chuanin inthlanpuina a result kha maw, inthlanpui result kha rin tawk, rin ngam a ni em maw, mipui in kan ring ngam tawk em, emaw mipui tan khan eng nge rin ngam chi a ni em maw, hei mipui in vote kan thlak dawn a, vote tam ber hmu kha a rawn tling dawn, a rawn ding chhuak dawn a ni. Kha kha mipui in kan ring ngam tawk em tih ah khan a innghat a ni. Chu chu a result felhlel leh felhlel lo ah a innghat ang a, chumi yungji hmuh kan tih chu inthlanpui ah hianin a ngai em em a ni tih kha, kha chili kha inthlanpui ah a tel ngei ngei a awm a, inthlanpui changtlung leh inthlanpui dik leh ṭha a nih theih nan kha chili te kha a pawimawh hle a ni tih kha a sawi duh bawk a ni. Ok. Lungawi um i, tuiṭum election ah Kali myone i candidate pawl kha minung ziangzat an um timi kha. Ni hei inthlanpui hi voi hnih chauh kan la hmabak a, inthlanpui voi hnih kan hmabak ah khan tute hi nge kan candidate te lo, tute nge lo in candidate tawh te hi kan hre lo, kan lo tlangpui ṭhin a. Tun inthlan November ni 8 nia lo awm tur kan inthlanpui hmachhawn ah hianin kan in candidate tur te hi kan hriat a pawimawh a. Chuanin tunah hian vote li kan nei a, chu vote li atan chuanin tute nge in candidate, mi engzat nge in candidate te kha kan hriat a pawimawh a. A hmasa ber nan Pyithu Hluttaw han sawi ila, Pyithu Hluttaw kan tih hi Lower House kan tia, House of Representative te kan ti ta. He Pyithu Hluttaw atan hianin, Kalaymyo biala in candidate hi mi pariat an awm a ni. Mi pariat an awm a. Vote tam ber hmu a rawn ding chhuak dawn ni. Chu mi pariat zingah chuan independent pawh an awm a, chuan party hrang hrang aṭang pawh an awm a ni. Independent kha mi pahnih an awm, Pyithu Hluttaw atana in candidate mi pariat zingah khan. Chu mi pariat te chu tu tu te nge an nih tih chu mipuiin beng kan chhing a, mipui lamin kan ngaihven tur a ni. Ti kha ni se, chuanin a dawttu Amyotha Hluttaw han sawi leh ilang. Amyotha Hluttaw hi Upper House pawh kan ti a, Senate pawh kan ti ta, chuanin House of Nationalities pawh kan ti ta, kohdan insapin pathum lai kan nei a. Chutah chuanin khe kan Kalaymyo bial aṭang hianin, maw, Kalaymyo bial ni loin Kalay Khayai aiawhin mi pakhat a ding chhuak dawn a. Chumi Amyotha Hluttaw atan chuan mi pasarih a in candidate dawn a ni. Tunah hianin mi pasarih a in candidate a, party hrang hrang aṭang ten a in candidate dawn a, independent aṭang mi pakhat pawh a in candidate dawn. Chu mi pasarih zingah chuan mipuiin kan duh ber kan thlang a, kan vote ang a, vote tam ber hmu a rawn ding chhuak dawn ni. Chu a rawn ding chhuaktu chu Amyotha Hluttaw a thu lut tur a ni. Chuanin Sagaing Region Hluttaw an sawi kai zel ila. Sagaing Region Hluttaw ah hianin Mesana ne tit, Mesana ne hnit tiin an ṭhen hrang a. Kalaymyo ne Mesana ne tit a awm mipui zawng zawngin kha Mesana ne tit a in candidate ho kha kan vote dawn a ni. Chutah chuan in candidate Kalaymyo ne Mesana ne tit a in candidate chu mi pasarih an awm a ni. Mi pasarih zingah Mesana ne tit a awm mipui zawng zawngin kan duh ber mi pasarih zingah khan kan vote dawn a ni. Mi pasarih zingah chuanin independent pakhat a awm a, a dang zawng chu party hrang hrang aṭangin an ni hlawm a ni. Chuanin Mesana ne hnit a awm, Kalaymyo ne Mesana ne hnit aṭangin mi pakua an candidate dawn a, independent an awm lo va, party hrang hrang pakua aṭang mi pakua an candidate dawn a, chu mi pakua te chu Kalaymyo ne Mesana ne hnit a mipui ten kan duh ber kan vote ang a. Maw, vote tam ber hmu kha a rawn ding chhuak ang a, Sagaing Taing Dayitha Hluttaw ah, Sagaing Region Hluttaw ah a thu lut dawn a ni. Ti kha ni se. Chuanin a tawp ber nan CAM kan tih he Chin Taingtha Yi Hau Win Ji tan hianin Sagaing Taing hian kan nei a, Sagaing Taing huap a ni a, Sagaing Taing huap a nih avangin Sagaing Taing a awm zawng zawng, Kalaymyo, Tamu bial, maw, Kalay bial, Humli bial, tam tak Kalay, hei Sagaing Taing huap a mipuiin kha CAM atan khan kan vote dawn a, CAM a in candidate tur chu mi 11 an awm a ni. Mi 11 zingah independent pali an awm a, a dang, midang pasarih te chu party hrang hrang aṭangin an ni a, mi 11 in candidate an awm dawn a, CAM atan chu mi 11 zingah chuan mipuiin vote kan duh ber kan thlang a, kan vote dawn a ni ti kha ni se. Chuanin mipuiin tu tu te nge in candidate a ti kha beng kan chhing a, kan ngaihven tur a ni bawk a ni. A kha mipuite lam aṭangin kan mawhphurhna a ni ti kha sawi theih tawk ni se, ka lawm e. Lungawi. Tui ṭum chu Kalaymyo ne cun hril ding kan ngah nasa tio. Mi independent khal kum dang hnakin a tam a bang cun party khal a ziang lo vivo i. Kalaymyo i um ve tho i Chin Pyine mi kan ti ke. Asilole mikhual kan ti ke. Lole mivai tla ti, tlawng rung kai ti vek, ṭikatu rung kai ti vek tla pawl tla khan um i. I cuvek pawl tla kha i hitawk i vote ding le cu, vote an thlak ding le cu, an ṭong thu sayin le tawk a suak lo. Mesayin kha. I cumi tikah ziangtin ha hitawk ihsin vote an pek ve thei dan nem? Kha kha ni e, a poimawh khawp mai, i Pyine le Taing dangdang a awm ho, tuna Kawlpui ah te an rawn awm a, chutah chuanin i hetah vote thlak an tum, an duh a. Amaherawhchu i an inhawngzuzia maw, an hmapungtin te kha chu i hmun dang anmahni zat i Chin Pyine ah te an ni daih ṭhin a. No, chutiang chu engtinge ti theih ti chuanin ti dan kawng awm a ni. Chin Pyine a mi ho kha, hetah Kalaymyo ah an run awm a nih chuanin Kalaymyo ah khan ni 90 kan awm tawh a ni tih tete khan ထောက်ခံစာ kha a awm a ngai ni.ရက် 90 နေထိုင်ကြောင်း ထောက်ခံစာ kha lak a ngai ni, အုပ်ချုပ်ရေးမှူး hnenah. Chin pyine ah pawh kan အိမ်ထောင်စုဇယား lo awm pawh ni selang, helai kan chenna hmunah khan ni 90 chuang kan lo awm tawh avangin commission in helai kan awmna mek hmunah khanin vote thlak thei turin kha kan awmna hmunah မဲစာရင်း ah khan min ziak lut thei a ni. Chu chu ရက် 90 နေထိုင်ပြီးကြောင်း ထောက်ခံစာ leh englo, hemi ပုံစံ 3 kan tih, မဲစာရင်းမှာ မိမိနာမည် ဖြည့်စွက်လွှာ maw, kha kha, khami nen khan kan ṭin piak thei a ni, ti kha. Chutiang a nih chuanin helai tuna kan chhan sikul naupang pawh ni se, ဝန်ထမ်း pawh ni se, chhan engemaw vanga kan chenna hmunah, helai kan awmna hmunah khanin vote a pek thei a ni ti kha. Sawi duh ni se. ရပ်ကွက်အုပ်ချုပ်ရေးရုံး ah form vung ti fel mai ding si mai te. Aw, si, si. Okay, cumi thawi pehpar thotho in vote list thu ah kha te. Kan vun lut duak ke, hmin cu dik. Hmapung ṭin. A luai. Ti vek kha um i, cumi te kha ziangtin ha rem ṭul maw, vote a thlak thei thotho maw? Ti vek kha ziangtin ha. မဲစာရင်း ah kan chuan tawh hnua keimahni hming emaw, kan pian ni leh thla emaw, kan hmapung ṭin number, NRC number a lo dik lo a nih chuan siam tur a ni ta maw? Kha kha ပြင်ဆင်လွှာ a dil thei ta. Kan hming a lo dik lo a nih pawn kha kha ပြင်ဆင်လွှာ a thlawnin kan va la chhuak thei a. Engtik lai pawn khatah khan kan fill up anga, khami kha chu မဲစာရင်း an chingya hun chhung chauh khan a thei ta maw? October thla ni 14 chhung hun min pe leh dawn a, khami hun chhung khan a ti thei dawn ta. Khami hun chhung ni lo, tunang hunah chuanin a thei lo, a la thei hrih lo ta maw? Khatah khanin mahni hming te, mahni hmapung ṭin number te, mahni pian ni leh thla te siam rem ta loin maw, lo ပြင်ဆင် ta loin maw, inthlanpui ni ah vote a thlak thei ngem ti kha ni ta, kha kha a thlak thei ni, a thlak thei tho ni. Amaherawhchu khatah khanin enge harsatna awm thei ti chuanin, tekhinan kha mahni hming kha leh mahni hmapung ṭin number kan pian ni leh thla te a lo dik lo a, mi pakhat khatin a lo hmang ṭangkai a, kha kan hming leh keimahni information hmang ṭangkai khanin vote a lo thlak a maw? Khatiang a nih chuan an rawn chhui letna khanin kha rawn hmang ṭangkaitu, mahni hming rawn hmang ṭangkaitu pawh hrem thei a nih rual pawh khan mahni pawh mahni information kan pian ni leh thla kan hming kan englo hmapung ṭin number a lo dik lo avangin mahni pawh hrem theih a ni. Kha kha chu a hnua thil poi rawn thleng thei a nia. Amaherawhchu vote thlak thei leh thlak thei lo khan kha chuanin မဲစာရင်း a chuan tawh hrim hrim vang khan vote a thlak thei a ni. Hmin a dik ah cun a thlak thei tho tinak si pei cu ti. Aw, si. Aw, kan hming kha voter list a a lo dik lo pawn vote chu a thlak thei tho a. Khami voter list kha chu vote thlak thei leh thlak thei lo nen chauh khan an kungkaih ta. Kan vote a thi leh thi lo kha chu hemi မဲလက်မှတ် kan tih ah chauh hian a innghat a ni. မဲလက်မှတ် ah kan ဆန္ဒပြု a fuh loh chuan vote a thi ta dawn ta. Vote thi leh thi lo chu he မဲလက်မှတ် nen chauh hian a inkungkaih ta. Amaherawhchu vote kan pe thei leh pe thei lo kha chu မဲစာရင်း ah khan a innghat ve leh thung a ni. Okay. 2020 November ni 8 ah hemi ni khat ni hrangah hin cozah in ziangmi ha khammi a nei timi kha in run simfiang bet awla. Kha kha kan mipui in kan hriat ngei ngei loh theih loh thil a ni ta. Chu chu a pawimawh hle a ni. Chu chu ရွေးကောက်ပွဲဆိုင်ရာ ပြစ်မှုပြစ်ဒဏ်များ a ni ta maw kan sawi tur a hi. November ni 8 nia mipuiin kan tih loh tur te, mipuiin a kan invenna tur maw tam tak a awm a, chutah chuanin pakhatna atan chuanin November ni 8 ni ah khanin မဲရုံ chhungah khanin thlalak a thei lo ah, video pawh a lak thei lo ah, recording pawh a thei lo a ni, mei yung chungah maw. Mei yung aṭanga iat 500 bial chung khan maw, bial chungah khanin mei a suai thei lo a ni, party si yung thei lo a ni. Cucu vote a dil thei lo maw, min vote ru maw, tia sumpai sem ang maw, maw thil sem ang maw, a thei lo a ni. Cutiang bawk chuanin kei cu ka vote a nia, nang pawh cu cu vote rawh, ang chi maw, khatiang pawh a soi a thiang lo a ni. Sawm awk kha lo si mai maw? Aw, si, si. Chuanin kha kan ṭan party pakhat khat anmahni sticker emaw, maw, anmahni kawr emaw, lukhum emaw, lo hak kha a thei lo bawk a ni. Aw, party symbol kan ngah lo. Aw, ngah lo. Khami ni ah, na chuan, cucu ni ah, chuanin hemi hei hla te pawh maw, party na kan nei, party hla kan nei ṭheuh a, khang pawh kha a play thei lo ni. Khang zawng zawng kan lo ti ni chuanin hremna nakinah ka rawn sawi ang. Chuanin eng nge la huap tel tih chuan kha hremna khanin voter list, message-na hming tel lo kha voter list a hming pakhat khat hmang ṭangkai khan vote thlak a rawn tum a ni. Chutiang Tudaba a yaung sawng kha maw, khatiang khan rawn thlak tum an awm ṭhin a ni. Khatiang a nih pawn hremna a awm a ni. Chuanin pakhat leh ah chuanin he kan me le hmat emaw kan lo tichhia, kan lo maw, phiatsi a ni. Kan lo eng emaw vangin kan lo paih a, maw, kan lo bawlhhlawh bawm a, kan lo paih deh a maw, kan lo pawt thler sawm a maw, khatiang te a ni. Kha, me le hmat co lo pawh, tati khang ka pia. Tati khang ka pia chu, khami voter list a chuang zawng zawng tati khang ka pia kan dong dawn. Kha tati khang ka pia khan vote kan pe dawn ni. Kha tati khang ka pia le hemi me le hmat tichhia maw, engtin tin emaw tichhia hrim hrim kha, kha pawh kha hrem thei ni. Chuanin eng nge la tel ang ti chuanin eng nge la pi le yu kan ti maw, thamna in pek ang chi khami ni ah maw, khatiang te pawh khami ni ah a thei miah lo ni. Chuanin hemi lein le hlei phia kan ti maw, in bum ang chi te pawh khami ni ah khan a thei miah lo. Khatiang ka sawi zawng zawng kha thaung dan tong hnih a ṭhet kan tuar thei ni. Chuan ngui dan tong teng a ṭhet kan tuar thei bawk. Khami dan hnei sa zawng pawh kha, khami lungin kum 3 chunglam tan theihna pawh, chuanin sumpai nuai 3 chunglam chawi theihna pawh, a pahnih ni pawh khan hrem kan tawk thei a ni. Khatiang zawng zawng a hma ka rawn sawi tak zawng zawng kha kan lo tihpalh chuan kha kha a ni ta. Chuvang chuan kan fimkhur tawp kho ka ngai khami November ni 8 ni na na chuan a ni ta. November ni 8 thlen hma hemi campaign hun boruak ah chuan zalen takin a theih. Tuna ka sawi zawng zawng kha a theih vek a ni. Aw, khami campaign boruak ah chuan amaherawhchu inthlanpui ni na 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 kha chuan kan fimkhur hle a ngai ni ti kha ni se. Silent ṭul thlang te nak. Aw, si mai te. Si, si. Lungawi. Dang rel duh dang te sim bet duh ma? Aw. Ni e, ti hianin mipui ina hriat tur pawimawh ang chi chu ti khan kan sawi, a nawlpui kan sawi zo ta a. Chuanin sawi belh duh ang chi chu hei tunah hianin a vawi hnihna tan voter list hi message hi an ching ia leh dawn a. October thla chhungah chumi ni aṭanga chumi ni thleng tih an rawn puang lo a, an rawn puang leh dawn a, ni 14 chhung. Chumi hunah hming kan vote pe thei chuan kan hming a awm nge awm lo maw va en ila, chuan keimahni hming a lo dik lo maw, siam ṭhat leh maw, siam rem ngai, chuanin hming a lo tel lo pawn tel tir ang chi maw, khatiang zawng zawng kha kan ti tur a ni. Voter list-a kan chuan phawt a ngai a, voter list-a message-na kan chuan lo chuan engti kawng zawng mahin vote a thlak thei lo tlat a ni. Inthlan zu zia pawh nei sek sek, hmapung tin pawh nei sek sek, voter list-a hming kan chuan lo chuan a pek theih loh tawp a ni. Chuvang chuan voter list kan tih, message-ah kan hming a chuan ngei ngei a ngai a, chumi vang chuan voter list-a chuang ngei ngei turin mipui zawng zawng in mahni mawhphurhna hriain chu chu hma la theuh ila tih kha a tawp berna tan ka sawi duh ni se, ka lawm e. Ok. Zohtu zaten, nan zate par kha kan lungawi.